Maka droeneuh malam nyoe cukup berani melawan corona dengan mengadakan dakwah Islamiyah. Nyoe berarti juara bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, karena corona adalah sudah jelas itu propaganda PKI untuk panco Islam Indonesia. Jangan coba-coba dukung. Uroe nyoe dengan alasan corona, Habib Rizieq geuneusa lam peunjara. Dengan alasan corona, dum masjid ka payah tôb geumbok hana lé Jumat dan berjamaah. Masya Allah. PKI, Nasrani, Yahudi, ka ipok-pok jaroe, ka tersenyum-senyum dengan gara-gara umat Islam Republik Indonesia mantong ék tapeungeut dengan propaganda. Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bi ummatin mukarramah wa ahyana bi baladin barakah, yakni Aceh baldatun thayyibah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, fa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Banmandum pujoe beuseureuta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh le that-that neupeuseulamat geutanyoe bansa Aceh dari padum-padum boh fitnah dan propaganda. Teumasok salah saboh nyang teungoh dahsyat that meurajalela di bumoe Republik Indonesia ialah propaganda corona. Alhamdulillah, di Aceh dibri lé Allah hana teupeungaroh deungon peutakot demi peutakot dalam hal corona. Di Aceh, kru seumangat, mandum masjid mantong jeuet seumbahyang Jumat, mandum surau dan mantong berjamaah, dan majlis taklim-majlis taklim hidup normal di bumoe Seuramoe Meukah. Alhamdulillah, nyan adalah keukhususan neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang wajéb geutanyoe hai bansa Aceh, tabersyukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seudangkan di daerah-daerah nyang laén di bumoe Republik Indonesia, teumasok Pulo Jawa, le masjid nyang mantong meugumbok trok ngon uroe nyoe, gohlom na Jumat dan gohlom na beurjamaah. Bahkan, andai kata na masjid nyang ka jeuet Jumat dan beurjamaah, akan teutapi dipaksakan dong ureuëng simeter-simeter, maka disinan kheueh tateupeue nyang bahwa itu mereka-mereka terpengaruh dengan propaganda. Seulaweuet beserta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu Pangulée Alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukeubah naseuhat-naseuhat penting kepada umat, wasiat-wasiat istimewa, pesan-pesan khusus, leubeh-leubeh keu geutanyoe umat nyang tameuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat. Sibagoe umat nyang sangat that le menghadapi rintangan dan tantangan, ujian demi ujian, propaganda demi propaganda, baik yang direkayasa oleh Yahudi, Nasrani, dan PKI seluruh dunia untuk menghancurkan Islam di bumoe nyang fana nyoe, meunan cit propaganda yang disambung rekayasa oleh munafék-munafék nyang na dalam kalangan umat Islam itu sendiri sebagai perpanjangan tangan umat Yahudi, Nasrani, dan PKI bansigom donya untuk mempercepat hancurnya agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insya Allah, dengan berkat dakwah tapeurayeuk uroe lahé beliau malam nyoe, ulôn tuan akan lôn tuan baca padum-padum krek pesan-pesan beliau kepada geutanyoe mandum nyang hadir bak dakwah malam nyoe, sehingga Allah peuseulamat geutanyoe dari ubena fitnah dan propaganda nyang teungoh ka that dahsyat merajalela di bumoe Republik Indonesia, bahkan Aceh Seuramoe Makkah. Insya Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, abi-abi, abati-abati, walid-walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Gampông Lamdingin, wabil khusus di Dusun Gano nyang mulia raya nyoe, selaku juru penyelamat generasi penerus bangsa Aceh ukeue, dengan berkat kerja keras ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang sebenarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang sebenarnya Nabi, neutem peuturi toh nyang hak dan toh nyang batil. Insya Allah, aneuk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Lamdingin dan Gano dan sekitarnya akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak peutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh, dang-dang donya neugulong uleh Allah, yaitu kiamat. Sekaligus akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak peutimang nanggroe jih, Aceh Seuramoe Meukah, pusaka indatu jih akan han dibalek menjadi seuramoe Yahudi, insya Allah. Akan han dibalek menjadi seuramoe Nasrani, insya Allah. Akan han dibalek menjadi seuramoe PKI, insya Allah. Dan akan han dibalek menjadi seuramoe SIP, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang terhormat, Teungku Imum Syik Masjid Al-Maghfirah nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang terhormat, Teungku Geuchik Gampông Lamdingin nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang terhormat, Teungku Imum Gampông, baik nyang na di Gampông Lamdingin, meunan cit Teungku Imum Gampông Dusun Gano nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang terhormat, Ketua Dusun Dusun Gano, selaku ureuëng po teumpat acara nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, ulôn tuan muliakan. Dan ukeue nyang terhormat, ubena ureuëng tuha gampông, baik nyang na rôh lam perangkat desa, meunan cit nyang hana rôh lam perangkat desa. Ateueh nama tuha nyang meusaho deungon tuha, bandum ulôn tuan peumulia. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat, Ketua Pemuda dan ubena pemuda dan pemudi Dusun Gano, meunan cit remaja masjid dan ubena jajarannya, ya selaku ujong tombak kesuksesan acara nibak malam nyang berbahagia raya nyoe. Nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumiké, neuprah teunaga neukeurija, neuprah harta neusumbangkan demi geuteulasana saboh acara nyang cukup mulia bak Allah, tapeurayeuk syiar Allah, lahirnya junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue bandum kawöm mak, kawöm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik asoe lhok duson Ganoe sendiri, meunan cit jamé teuka nyang ka trok neupeunuhi undangan Allah di halaman Masjid Al-Maghfirah malam nyoe, dalam rangka saban-saban geutanyoe jak tuntut ridha Allah, neujak deungoe sikrek dua nasihat agama nyang berkenaan dengan kisah Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan padum-padum krek pesan beliau yang sangat geutanyoe butuhkan sesuai dengan zaman geutanyoe tameuudeb yang sangat-sangat dahsyat fitnah dan propaganda. Insya Allah, tameudoa bak Po teu Allah, beujeuet keu nasihat, beujeuet keu bahan renungan, beujeuet keu dakwah, beujeuet keu pedoman udeb mulia di dunia dan akan bahagia di akhirat. Insya Allah. Kru seumangat, alhamdulillah. Peugah su nyang pakai tanoe ngon nyang nyoe. Nyoe su. Cek satu, satu. Oh, cek nyoe mantap. Alhamdulillah. Ka seuleusai mukaddimah. Nyan éh na nulikot geukheun mukaddimah. Nyoe óh noe ukeue inoe geukheun mukad ubat. Bék meusapat-sapat antara mukaddimah ngon mukad ubat. Cuman bék na nyang timoh tanda tanya dalam pikiran bak neuduek bak neudong. Peue ubat Teungku ba keu kamoe keunoe malam nyoe? Yang jelas jawabannya ialah kon ubat jasmani Teungku. Kon ubat kulét, kon ubat sakét pruet, kon ubat sakét ulée. Peue cit ubat nyang na keumudahan bak ulôn tuan? Ulôn mé keudroe malam nyoe, yaitu ubat rohani. Ubat termahal di dunia dan di akhirat. Dengan berkat ubat nyan, insya Allah, geutanyoe akan menjadi pedoman udeb di dunia dan akan bahagia di akhirat, insya Allah. Hana imukat bak apotik Teungku ubat nyan. Ada beurangkadum hayeue apotik di dunia. Beurangkadum raya apotik. Mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôb, tajak mita apotik nyang mukat ubat rohani tidak ada. Nyang na ubat rohani cit tok bak panggong dakwah dan meunyoe tatem jak saweue ulama-ulama Allah bak dayah-dayah nyan disinan meusapat ubat rohani. Mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Sigohlom sineuk dua ubat lôn tuan kirém lam punyueng droeneuh malam nyoe melalui sound system nyang sangat lagak rupa. Teuleubeh dilée, jaroe 10 ateueh jeumala, ngon dada lapang teuhah raya. Meuribée meu'ah ulôn tuan lakée bak syedara. Soe tuoh kadang-kadang keuhadiran lôn tuan bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe le nyang han cocok ngon selera droeneuh nyang na disinoe di duson Ganoe, Lamdingin dan sekitarnya. Bak lôn punyueng-punyueng sang meunurot hi sang keuneuk biet han cocok malam nyoe. Pakon han cocok? Nyoe dosis ubat hana jeulaih paki. Droeneuh sinoe sang seuréng neujieb ubat nyang dosis 500 miligram cc. Nyoe malam nyoe ubat bak ulôn tuan kadang-kadang sineuk-neuk meusinyok-sinyok meusumpom-sumpom. Hana jeulaih dosis. Meujampu sineuk dua kadang-kadang trok 3000 miligram cc. Nyoe paki. Sayang keudroe watée lôn tuan kalon keuh lheueh neujieb, sakét até neupaki. Han teungeut neusimalam beungoh lheueh neuwoe bak dakwah malam nyoe. Meungab-ngab lam tangkurak. Gara-gara kreueh that haba. Phét that ubat. Paki, ék siap? Hai mak, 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 kreueh bacut haba, ék siap? Alhamdulillah, rupanya ureuëng kreueh mandum di sinoe rupanya. Meunyoe siap, duek beukong, dong beutimang. Insya Allah lôn tuan sangat-sangat yakin. Deungon beureukat dakwah malam nyoe, bandum geutanyoe nyang hadir ureuëng malam nyoe akan neupeuseulamat oleh Allah. Nyang kalau memang ada reuncana Allah neukeuneuk peuseulamat iman droeneuh, neukeuneuk peuseulamat akidah droeneuh, neukeuneuk peuseulamat droeneuh dari propaganda-propaganda, insya Allah dakwah malam nyoe akan menjadi bahan ngon neugusuk dada, insya Allah. Lôn tuan sangat-sangat yakin. Maka, eunteuk apabila sigohlom berakhirnya ulôn tuan bi saleuem eunteuk nyang keuseuneulheueh, bék ilée neubeudôh. Pakon? Lôn takot meucawa eunteuk droen bak teungoh rot ueh. Han jeulaih. Peue sabab? Karena nyoe haba ulôn tuan dari A sampai Z meusambong-sambong, Teungku. Hana meukoh-koh, meusambong. Maka meunyoe peureulée kepada kesimpulan nyang bulat, kesimpulan nyang sempurna, deungoe beuhabéh, bék sikhan-khan. Mak meutuwah, abu yang berbahagia. Kru seumangat, masya Allah. Droeneuh masyarakat Dusun Lam, Dusun Ganoe, Lamdingin. Termasuk salah saboh masyarakat yang mendapat juara bak Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal peugét khanduri meuleuet bak thon 2021 dan bak thon 1442 Hijriah. Masya Allah. Hai tapeugah 2021 sibiu tu. Hai. Ho nyang takalon uroe nyoe mak meutuwah di Aceh, bék ilée takheun peugét dakwah. Khanduri meuleuet seundiri na nyang nyoe-nyoe kon. Meunyoe baroe kon geupeugét khanduri meuleuet dan dakwah begitu meriah. Kali nyoe, ho nyang tadeungoe rata gampông geupeudaleh keupada keuadaan. Khanduri meuleuet cilét-cilét, bahkan dakwah maulud dum hana peugét kali nyoe di bumoe Seuramoe Meukah. Alasan keuadaan. Masya Allah, Allahu Akbar. Droeneuh masyarakat Dusun Ganoe Lamdingin hana meurusan ngon keuadaan. Ka geupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala keubeuranian droeneuh lawan corona. Jelas? Na tom neubaca SMS dikirim lé gugus tugas. Na, isi tulisannya adalah lawan corona. Jelas? Jelas? Hana cara laén lawan corona. Peue mantong nyang diyue lé corona tanyoe wajéb lawan. Diyue lé corona, bék peutaho-peutaho ureuëng, mari peutaho ureuëng lawan. Diyue lé corona, bék dong seueh seumayang rapat-rapat beujareueng-jareueng, lawan. Diyue lé gugus tugas. Dong seueh seumayang beurapat-rapat. Meunan cit bagi. Maka droeneuh malam nyoe cukup berani melawan corona dengan mengadakan dakwah Islamiyah. Nyoe berarti juara bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan karena corona adalah sudah jelas itu propaganda PKI untuk panco Islam Indonesia. Jangan coba-coba dukung. Uroe nyoe dengan alasan corona, Habib Rizieq geuneusa lam peunjara. Dengan alasan corona, dum masjid ka payah tôb geumbok hana lé Jumat dan berjamaah. Masya Allah. PKI, Nasrani, Yahudi, ka ipok-pok jaroe, ka tersenyum-senyum dengan gara-gara umat Islam Republik Indonesia mantong ék tapeungeut dengan propaganda. Meunyoe Teungku, hai. Hana pernah peunyakét wabah diduek meuthon dalam saboh nanggroe. Tidak pernah. Jelas? Hai, hai. Meunyoe pih peunyakét wabah diduek meuthon lam saboh nanggroe.